Gikundi kia mbeu mbithi baria baguciita na mugambo jwa chomba, The Meru We Want, ni baciumiritie kugwata mbaru utongeria bwa gavana Mutuma M'Ethingia, bakiuga ni bakenete ni mirandi iria ethirite agitithia na mbere maturene. Ni bameneretie arigani na Mutuma, bakiuga ni anthu bathiri na witi na mbere. Edwin Gatobu naraniritie nabo na gututumira riboti iji. Meru we want? Yes, we can. Yes, we can. Gikundi giki kia nthuki mbithi baja kaunti ya Meru na riitwa The Meru We Want, bariuga bacitite kenda gutigira ibakwigika utongeria bwa ngavana Mutuma M'Ethingia na kuuga ima ibakujirite na kwona na kuritira Mumeru ngugi uria gukubatara. Baria barathwana cieti ki ni walk over, iaka kiki beeyira, iboloi mantu jau. Iti ki twakiuria utuku na muthenya kuuma naarua eeji mwanka wita mbere. Na iti ki twakaria kuuma naarua eeji mwanka tariki 10 mweri jwa 8, bwatwona ilingwene, bwatwona ngarine, twikaragia thirikari iji utuku na muthenya. Na iti ki kitiringirwe sale mono, iti ki kiumba kwithira kikarua ni ngui ira ngavana wa Meru akethira arutite. Mutuma nakuritira antu ba Meru ngui ira aberire abaritira ayukiete. Itukwona thiri ira tukwenjwa twi Ameru, itukwona maendeleo ya wita sub county cionthe cia Meru County, itukwona uria ngwataniro ya kiatongeria bonthe ba Meru County. Bagite na mbere kwinyiria jaja bariuga bo kiboo batitikiri kwona antu bakigeria kwangaratania uriti ngugi bwa ngavana Mutuma kinya anini, na niuntu kuringana nabo mantu ijetite bwega buru kauntine iji ya Meru. Bonga turi au, tutitikiria muntu kinya uriku omba kwithira akirieria uriti ngugi bwa Meru County. Nontu gucumbura Mutuma M'Ethingia ni gucumbura Meru. Gucumbura Mutuma M'Ethingia ni gutampa na ngui ira akwendelea kwithira akiruta, nontu ngavana wetu naciumite kwithira akiruta ngui injea. Inya antu betu rui itukwenda bacanuke, boleli kiri antu baria bocindana inya Mutuma ri, kwi bamwe tuthani batumeria rukiri ukapsos, kwi bangi batukamata bagaana batu ritaya. Thaa ii Meru ira turi thaa ii ina maendeleo na ya kuoneka. Na antu betu tiga turiti uria antu baa bangi bomba kuthwania. Antu yao, tukiwakilisha Mutuma ki mwananchi, turi voice yeke ki mwananchi, twi voice ya mwananchi ki thirikari ya Mutuma. Ara gukwenda utethio bwa thirikari ya Mutuma, twetha twamwira, "Ai, tukwenda ututethie mheshimiwa on the ground." Nabu bwa muthia gikundi giki kioneka ikwaruka uria wari ngavana wa Meru Faith Kawira Mwangaza. Sympathy iu ukwenda, kanya kau ni kathiri, norekane na urongo we, noreke kwa Bishop Murongo. Na ati tear gas yomba kuringwa, ti askari uringa, itikumenya ina yaumirira, ukawithikire antu, alafu ukanjiria kuuga, "Anga ni ndikua ibukurira, ntikua ibukurira." Iyo mambo yako na sarakasi na vituko imefika mwisho. Na kuuma narua ii wita mbere, mama, twacemania nawe mundu kwa mundu, kampeni iria tukaringa Meru ii, Kawira ukamatuka, ukamatuka ya ngari ekuiya. Na tuti tayari ku entertain that drama again. Kwou baathu turiua muntu uria wi sober kuendelea na itikie kia ngavana ni Mutuma M'Ethingia. Antu ne Nteto cia Weru TV kuma Igembe North, ni Edwin Gatobu.